Hello myam kamay tawnari adum akhoi sa adum nungairi haziti summer break ni ko aduna ngarang adum khana ba ko beach ta chatlu singasi hena handak se gam shat sha ba ko sai siga aduna kena barogi lunch tawra aga loiraga hajik beach ta chatpagi thoklei ko akhoi family ka duide khoi gi friend amagi family ka ko adu harian dum chatpadu su utlakke myam aise ke hai camera da jing bada mai sem thatina ngau na ure ko ai sing ngau mi na te ai nene ngasi kari hai nungsa da chatui ni na beach chalu do ni na kena to ba sunscreen khayam te shalak ko aduna ngau shok ngau na ithon da ko ki re idu jam ngau shungu da bada pura ngau na ure mane masak se tani myam akhoi gas station da lepi ko thau ha pagi because akhoi chatoi ba lambi se pung ani mukki lambi ni ko aduna gari thau ha pi ko aduni ngahak ngai ri ai nupa gai thau ha pi to ngahak ngai ri adu loraga aduma ka mu chatlani ko ren jawraga mu utke myam akhoi yora ani minute kun manga mu kwat li ko yoga da ba adu traffic pudi khara leibasina so khara matam mane he na changya regular matam da giti atuni to ngahak le raga di akhoi yorani to yoraga su utlake ko myam akhoi jawre ko jawraga parking gi mu kadang jhamela leina jhamela means parking than bado aduna mi gi thokpa ngai raga park pudi tawre aduga te hai akhoi gi imanabi lakpinabado moidi jawrakri moi ngahak watli na hai ko minute 3 manga mu watli ado moi ngairi ado moi ngairaga adum changani ko to beach tu utlakke asini ko do sangi amna head makha da kum haraga ado utlakke hojiki di idum gari manung dei kapani ko imanabi sing imanabi hoigi family ngai bamatam da dum apa gari da phumna phumna dum kapak pani ko myam ad beach jona phammi hoi manabi moi akhona parking to pham duga parking phangda dana atoba pham da parking taw khre duga akhoine phalei pham siga la kani ko ado makhoi su ngai ri adum aduga ai nu paga hoi angadi sai siga dum ko chakhi ai thonda pham na lei hore myam ase na beach tu ni ko ase lake Michigan ni ko myam ising sigi wave sigi makhon sa tab nung shika myam akhoi gari da mu kare ko ngasai dagi nungsa da beach da phamna sanaru banina phamna khotna leiruraga nungsa da leiru banina sathina te hani ware ko to nungbudi am sathina nungai re ngasi se amna sathina shaba su oide ko aduna enjoy di phajana tawre ege ngang su phajana enjoy tawre ko masu ising da kaita sana dana do maki buti video yarak ko because mati video da yawa pam da banina aduna idu maki video budina maktre aduni hajikti yumda hallani ko yumda hallaga keno haren yum joraga su atum myam da utlake aduni enjoy phajana tawre ngasi adi aka kuina matungda ni ka ngasi koi lai se adana phajana enjoy tawri nungshinu ngai and aduni yum joraga ko myam phangna rasika
mayam akhoi nga ha koi re ko yum yoba do nga sai lingoi da dum sanarak panina lingoi da keno chatlu banina ke hai yum jorak paga iru tho e ko ai su tho e ingang tho e ai nu pa kana tho I ko aduga chak pudi thong dare because ai nga sai baroda khayam thong jilame ko aduga ai ngang gi dingarang gi yen thong ba leiba mati yen thong ba ka cha ka cha khare and ai kinu pa di yen cha de ba ko aduna ngasai ina keno iromba tawraka kangaw ma tawbani do kangaw do khara lik thokre ko aduna hajik omelette ama tawshalaga iromba ka kangaw khitang duga dum charani ngasi gidi amathen su tawroi ware ke sum tawning dare ware aduna samjalani do ai ngang budi chak cha na loire do ai nu pa ngai ni ma iru thoi do mai kumdhara aga dum chak cha binarani aduni mayam ke hai ngasi adum enjoy tawre e kuirama tungda sanabu pubi bani ko beach ta sanabagi adu masu phajana enjoy tawjare e aduni ado kai hai mayam su aishu may kuire blog su same da baduna Juliana chi adum blog macha adum sembira uaina adum sem bani ko do mayam mathangi blog tamu unarasi and thank you so much for supporting Julia ki channel bu and good night ko bye good night